Україна повідомить Росії про припинення дії договору про дружбу, співпрацю і партнерство до кінця вересня. Про це заявив глава МЗС України Павло Клімкін. За його словами, президент Петро Порошенко доручив зробити це до 30 вересня. Якщо Україна не повідомить російську сторону про розірвання договору, то з 1 квітня 2019 року він продовжиться ще на 10 років. При цьому Клімкін не відповів, чому Порошенко у квітні виступав проти наміру МЗС України розірвати цю угоду. Напередодні Порошенко заявив, що Україна розірве великий договір про дружбу з Росією. Найближчим часом Міністерство закордонних справ надішле президенту відповідний пакет документів. У Росії тим часом заявили, що розірвання договору про дружбу не нестиме реальних наслідків для Москви. Народний депутат України Сергій Ківалов на своїй офіційній сторінці у Фейсбук прокоментував можливе розірвання договору про дружбу, співробітництво і партнерство між Україною і Російською Федерацією. Я, как украинский политик, считаю, что подписание любого международного документа или его расторжение должно идти на пользу стране, а не во вред. Надеюсь, что власти знают, каким последствиям приведет одностороннее расторжение этого договора. То, что этот политический акт не приведет к миру, однозначно. Приведет ли он к еще большей эскалации конфликта? Вне сомнений. Ведь к уже существующим проблемам добавятся новые, связанные с линией границы с Россией на востоке Украины. Самое печальное, что это чисто популистский шаг власти. Для него нет ни одного разумного мотива. Несколько утешает то, что процесс расторжения будет длиться не один день, и есть надежда, что до выборов власть просто не успеет сделать этот роковой для Украины шаг. Подписание и ратификация этого документа дались Украине очень тяжело. Внедрение его в жизнь продолжалось несколько лет. Именно этим документом были установлены наши восточные границы с Российской Федерацией после распада СССР. То есть, если договора нет, то и границ нет. Их надо устанавливать снова. Вряд ли это сейчас получится у власти, напрочь лишенной способности договариваться. Более того, такой шаг не просто не нужен Украине. Он принесет вред и еще больше беды для простых граждан, особенно живущих на востоке государства.